pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, nagbagsak su uran. Maray nga nita nakatiempo kita. Tamili pinawasing ko man so sadit kong motorsiklo. Yuman sa pagbagrat lugod. Maray kan, day na lugod pagpahugasan mo na ano tatanems. Pinawasing ko dyan sa kataning niya to. Pinaglahid-lahidan patinin pakurukin tabso goma. Umala mo yun, nagbabagrat ng loko-lokoy. Sumaray na hapon, primerong biyernes ngunyan, Viva Señor Santo Cristo. May misa dyan sa Quasay Parish, Yan na Santo Cristo Quasay Parish, dyan sa Barangay Dapdap. Bicol Target na minalaom na nagdiretso man tabi, siguro sunamo mo yaman na magdangog na sa tingog kan okay sa Bicol Target. Kasabay ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sundo na alas 5 ang pagkahapon. Mabutwa dyan ang mga istorya sa palibot katuwang taan sa kuyang kompadre, si Chief Jimmy Nasalita, si kompadreng Alarmario, yaon man siyempre pading Jomar Bien, Joshua Bino, Karen Ala, sa Manibela si Henry Mata, sa technical control Tatanems Flora in the house. Sa newsroom, Angel Mustasa asin si Gian Matthew Balyaran. Siyempre sa pagsusuperbisar iyan, ipagmomonitor kan sa muyang news director Mar Dela. Sa production, yaon dyan ang ever-blooming, napakasaya palagi, Madam Sia Leron. Sindaman ang nagtatarabang-tabang pa uyan na nababasa nindong news sa internet yan na DCGB News Online. Sinda ka iyan ang nagigiribo pa. Yaon pa dyan siyempre si Jimos Barrios. Siyempre may broadcast kita sa internet. Ang kapartner ta dyan si Jerome Nico Martinez. Ako mapan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon. Diretso na kita kan istorya ang numero ko tabi sa cellphone. Inda ko lamang kung ikaw man mag-upload mo na mag-react 0942-670-1195. Yan.
0942670195. And sa Globe, 0966-730-115. Yan, pwede man ka mo siguro. Inuman tamo na nindiit na tubig. Tayon abiso kan sa tuyang amigo, espesyalista sa halunan, sa talinga sa dungo, Dr. Philip Roa. The best, the best. Yan, pag taga turo tim daanin na diit na tubig. Pero so saro na dapat na pag timon tatanems, bako dapat itong tim. Dapat ka ito laklak. Ta dipisil kong mabitin. Ano? Ano, Engineer Mer Ligas-Pizer, itong saro na dapat na daipagtimtimon dapat laklak tabi ato. At ito ano? Uy, yugun mo an. Igwadaanin fresh tuna. Si kunyan fresh tuna pa nga. An sa kuyang amigo, Engineer Mer Legaspi. Yan, so sa tuyang amigong taga Ginubatan na famoso sa Ginubatan na kung nag-file inikan sa iyang sertifiko de kandidatura, luwas-luwas ining permi. Yan. Ano, Engineer Mer? Di ano ang maray ka ang tabi sa fresh tuna pa nga, Engineer Mer? Ano ang pwede ka na gibuhon? Tapos si Sir Nelson Garcia, maray na agatabi Sir Nelson Garcia, maray na hapon, naka-onboard man siya, tuning in, God bless. Yan. May fresh tuna pa nga da, ini si Abredo pa ito, so pigbabakalan mo dyan sa kunyan sa may Rizal. Ang problema nga ni, maski Abredo ito, day man kitang pangbakal. Mahalon baga yan na fresh tuna pa nga na yan, adi. Okay, sige. Duro-diretso mo nakita ka na istorya dyan sa luwas, isihon ta daw, duman sa Premier Distrito kan Albay. Kumpadreng Jomar, anong mga nangyayari dyan? Go ahead, tabe. Salamat pa rin, Pio. Sa dagdag na bareta, uminabot sa 95 mga negosyo ang nabisita kang SSS Tobacco sa laog kan sarong taon na operasyon ninda kan raise or run after contribution evaders. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Madam Susan Malubag, ang pamayo kang SSS Tobacco kan kasuod ma. Sinabi ni Malubag na digdi sa 95 mga negosyo na sa indang binisita para parumdumon kan sa indang obligasyon sa indang mga empleyado na dapat ang mga ini iyuan irehistro sa SSS o kaya kung ito man nakarehistro na bayadan ang mga kontribusyon, nagabot man sa balik 40 o 480 mga empleyado ang nabinipisyarang kaini pa rin, Pio. Sinabi ni Malubag na ang 95 negosyong ini na pagkukumpuesto ng 480 mga empleyado na bisita ninda ini sa laog nin 13 na mga raise or run after contribution evaders operation sa kada bulan, pero nagkaigos din ng special operation kan Labor Day bilang regalo man sa mga obreros. Inunambitan ni Malubag na so naginindang operasyon kasudma iyon na ang ultimo ngunya na taon 2024, asin pinagpaplano nan o ang mga masunod iyan gigibon nindang pagpaplano kung paano naman ang sistema ninda kan implementasyon kan raise sa taon 2025. Sa totalmente digdi sa syudad kan Tabaco kasabay so 2023 operation ninda na tuluman sana ang nagibo
dahil lang takang 2023 quarterly so naging pasistema Iyo. kasi nagpunsin da second quarter na kaya nagabot sa total na 16 na race operations ang sa inding nalansar magpungkampunan ng programa kan SSS digdi sa SSS Tobacco Branch. Roger. Yan pa din mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar diyan sa istorya hali sa Premier Distrito kan Albay. So kampanya iyan kang social security system na ma-encourage iyan na employers na magsunod duman sa ipig mamando po kan lay na barayadan man ang kontribusyones obligasyones share kan empleyado o kaya employer duman sa seguridad man kan mga employees. Ano? Sige. Di sabi ni Sir Nelson Garcia, fresh tuna pangangaya, masiramon kaan, paksiw. Yan. O Engineer Mer, o pwede iyan na fresh tuna pangamu palanda na paksiw ang gamiton mo so natural sa ng suka. Sumababakal baga dyan sa may Kamalig, sa may Salugan, Kabangan area, kadakol dyan ning kunyan nin mga nagpapabakal ka na natural na suka. Pagkatapos tabi Engineer Mer, i-text mo na ako kung luto na. Tamadara na akong solupin. Pwede na yan ipato sa solupin. Di gusto mo tatanin sa pag-uri-istoryahan so mayor na kambyada politika. Gusto tabi nindo, ining duwang paraan tabay ta si Sir Nelson Buda si Engineer Mer. Gusto nindong pag-istoryahan ito. So nangyari baga kasuhapon. Yan. Dahil kita makunyan, sagkod na dahil ning mag-text na gusto ming madangog. Buko, masilinsyo ko na akong sarong 15 minutos. Kung dahil mag-text dahil kita maistorya. No man na fight nindo ang tabi. O may nag-text. Yan. O si Sir Nelson. Amen. Gustong maray. Oho. Yan. Uy, si Kunyan. Si Madam Bet. Yan. Yes, ngaya. Maray na hapon dyan, Madam Bet Costa. Sa Costa Enterprises. Tawan ta ininin mga Kunyan. Pag abibar, ining negosyos na katabang kan pag-asenso kan siyudad nin Legazpi. Costa Enterprises. Diyan sa sentro kan Legazpi. Mga gamit. May mga trapal dyan, makinang pangdagat. Tama, Madam Bet, igo dyan. So mga water pump, submersible pump, kagkag, pala, herramientas. Mga dyan sa kunyan. Mga tools, gusto da ni Madam Bet na Costa. Igo pang nag-text manasaro. Interesting yan. Nakambiyada 4576. Yan. Iyon. O di sige. Kung di ma-commercial katatanems, palangan nga ni buwelo kita. Ano ma-commercial mo na kita tabi mga paraan tabay? Nga, mag-text pa ka mo kung gusto nindo ha. Yan. Ang number ko 0942 670 1195 0942-670-1195 and 09660-730-115 7591 Imalnud gunmaan adi ngunya na makomersyal mo na kita tatanems makomersyal mo na ngaya tanganing buwelo kita o di sige igwa pang sarong nagtisala managtereksinda fight na piyo tanag-alat na kamong akong magdangog. Sabi ni 9051. Yan. Mga taga sa intabi ka mo. Tanganing maisihantan demographics. Ano ang pinagmimirindalan mo, Madam Bet na Costa? Ano lamang ang pigmimerienda mo dyan sa Costa Enterprises? Yan ang iabangan kan gabos na albayano. Kambyada politika sa albay.
Gusto ni dungo niya na duma sa tingog kan banwaan. Kundi ko sa tingog kan banwaan, sa Lunes pa ito. Pwede pag-usapan. For the people. By the people. Ha ha ha. Joke. Sabi ni Engineer Ver. Ade. Sige ha. Diyan sa nakamuta. Mag-oro-ero istorya mananggad kita. O igwa pang saro. Na kunyan. Iyo tabi Pio. 7464. Oh, now na, Daddy Pio, sabi ni Sir Nelson Garcia. Ade, sige, tanganing makunyan kita. Mag-recompose kita kan sa tuyang paglatag kan mga dapat na magkadarangog. Sige, mabulta kita at tanems, pagkatapos ba time sa kita din diretso na. We will be right back. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number one. Always at your service. Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo. Buti na lang po, nandyan kayo. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, Albay ahead angat ang lahat. Kong Joey Salceda, Albay ahead angat lahat, oh. Albay ahead angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400-gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag Bear Brand araw-araw. Let's go, let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito. Choose Kulitro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Drink responsibly. Ubo ng anak. Nakababahala. Baka plema.
Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na nin mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-Piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-Piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-Piece ID asin latest bill. Para sa non-4-Piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmukna kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na daimahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda.
Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Bear Brand fortified powdered milk drink. Mag-Bear Brand araw-araw. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Hear those laughs and cheers, we're oh so near, so don't you ever fear. Many years have gone, but we're still here for everyone. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 4:36. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Actimed Quality Generics. Ang abot-kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Bicol Target. Pio Fernandez. Unbelievable. Igwa kitang paradangog dyan sa malilipot. Nag-uungit daang pansit dinuguan. Ayan. Sige na po, Sir Pio, habang nag-uungit da siya nin pansit dinuguan. Mga taga-Imalnod kami, sabi ni 9015. Nakapalibot kami sa radyo, uyugon moan, tatanim. Nasa tahaw sa radyo. Para magdangog ang mga pataratara mo, manungod kan politika digdi sa to. Ay, makisuyo da tabi sa GSIS. Haputon da akong itatao da ang Christmas gift kasama ang gabos na survivor. Pensioners. Sa Lunes siguro. Ta medyo alanganin na tabi kitangon yan. Bueno, kasuhapon tatanems, pagkatapos ko kan programa na Huwebes kasuhapon adi. Hasagkod sa nakitang alas 10 nin aga pag Huwebes. Di nag-standby muna ako diyan sa tuyang pigpapahuringaluan baga sa may lamesa diyan na halaba. Tapos ng alas 11 naguli na kita ta dai ako ning naroromdoman na i-follow up na kunyan. Dapat na dumano na oficinas. Di mag-alas 12 nagtanog sa cellphone ko, tatanems. Sige soring di sakat naman ako duman sa itaas. Pigiling ko Grex Lagman, gobernador, nag-aapod. Di ano daw niya ako ang importante. Nag-apod so gobernador. Di sinimbag ko. Yaraong patabi ka mo, nagdadarangog. Ay daw tabi, so mga nagtaram dyan na mag-istorya kita. Yaraong ka mo, sige daw tabi kung yaraong pa. Ba't nag-arali ka mo ta, nag-komersyal ngayong halawig? Dahil pa siguro nakaburil ta. Ata, yaraong ka mo tabi. Sige daw, text na ka mo giraray kung yaraon pa. Tanganing idiretsota na ano. Sige. Nag-ring sa cellphone. Nag-upload si Gobernador Grex.
Nag-text. Sige. Yan. Umpo from Tagas. Uyugon mga taga-Tagas. Yaon. 4576. Si Madam Beth Nacosta. Still listening. Yan. Ang dali. May nag-upload na kunyan. Ining si, ano daw, initibad kon. Hello? Good afternoon. Sige. Siguro kunyan ito, paramdam na yao nag-antabay. Sige. Niling ko niya. Nag-upload si gobernador. Ngaya, Pio, unya ko gubmarhay na udto. Ano tabi ang sibot? Tanarumduman ko, duman sa programang Tingog Kan Banwaan, diskuter ko tatanim, so pag-atras bagakan reklamo ni dating Kapitan Alwinimo. Tay pigreklamo baga si Gobernador Grex sa ombudsman. Ni may nag-text pa. Sige, magayon. Anion pa sa mga taga-Imalnod. Yan, sige. Na-diskuter ko ito tatanim, nag-execute baga o nag-gibo ning affidavit of desistance. Yan. Sir Tony Reyes, good morning. Yan. Kung may taga-tagas, digdiman ako sa lumoy. Listening tabi, Sir Pio. Yaon kami. Diretso mo na baya. 2998 diyo. Nyako ugob maray na udto anong sibot. Tamang-tama niya ako na paapod ka takasuba ko na diskuter ko sa programa niya ko. So pag-atras na ni dating Kapitan Alwin Nimo sa rong barangay dyan sa Daraga, sa ombudsman kan reklamo sa imanungod sa Huweteng Payola. Gusto taka ko nang makuha ang kaito niya ko ning lado. Ay, yung nga Pio, sabi kan gobernador. Kundi, dahil na nga ako kaito mapaluwas ng pahayag ta. Pigre-respitar ta nga so sub judice rule. Yan. Abogado bagay ni si Gobernador Grex. Sub judice rule. Na dahil ka dapat na magdiskuter kan merito, kan kaso, tanganing an korte sanaan magdiskutir kayan, madadali ka kan contempt of court kung pagparadiskutiran mo an merito kan kaso. Sige sabi ko, Gob, irespetado ko an sa imong lado. Ano niya ko ang sibot? Sumakat ka nga digdi sa Oriental Hotel. Niya ko anong? Udto na baga niya ko. Anong sibot? Mapa-press conference nga ako. O bata medyo distansyado ako tatanems. Harayo ako. Pigsugo ako ng hermana. Alanganin na pipasakat. Mga tamapon nga mga alas 12:30 kung makakuang ka. O sige niya ako, Gob. Ano niya akong important? Magdigdi ka na sa nangaya. Diyo. Mainom mo na tan tubig. Press con ngay ako. Naglalaog sa isip ko all the while, tibaad kung anong guduman sa kaso or kung ano pa man. Taday man siya nagtauning hint na kung ano ang pag-oro-istoryahan. Bata na nakadistansya ako tat sinugo nga na kong tugang ko. Kan nahiling kong maalanganin, nag-apod giraray ako tatanems na ma-informar akong di ako makakaduman. Diday na nagsimbag sa gobernador tigapudan ko siguro niya ako nagpupuuna o nagkakaon. Yeah. Pasado alas 12 na. So ginibuta so sa tuyang instinct as a media practitioner, mahanap kita nin secondary sources. Nayaon sa sirkulo kan gobernador. May inapudan ako tatanems na sarong tao daiman ako nin otoridad na nakuha sa iya na itaram ko sa radyon nga niya. Pero saro ining tao
na midbid na yaon sa inner circle kan gobernador. Hinapot ko. Nya ko, sir, Tagalog tatanems. Midbid nindo ini kan mga basta aki ni kan sarong pamuso na labor leader kay ito. Yan. Nya ko, sir, anong nagtawag niya ko ang gobernador? Tumawag sa akin mga 2 minutes ago. Pero sabi ko, hindi ako makakapunta kasi medyo malayo ako. Ano ang kuhan? Di, sige ng ulok-ulok day. Di, pinirit ko baga. Nya ko ano kung sabi ko, ano natatanasibot? Ini ngaya piyo, itataram ko sa imo ngaya. Ma-withdraw ngayaan kan sa iyang kandidatura. Yan. Dinakig ako tabi tatanems. Yan, maray na hapon 6:45. Dakulon dad mga paradangog diyan sa may Mater Salutis College Seminary sa Sipi Candaraga Albay. 175 yugon mo ang tatanems. 175 paradangog ta sa may Mater Salutis Seminary sa Sipi Daraga. 0645. Iyon na tatanems. Ngaya, maatras na ngayaan si Grex. Iyo so taramon sa kukan sa iyang dayupot na talagang kung anong tinaram kay tuyo man ang tataramon kan gobernador. Dinakig ako. Ano niya ako ang kunyan? Ano niya ako ang rasones? Iyan nga yata Papa Pio kung sa Bicol. Iluluwas na sana ni Gobernador Grex nga yata taod-taod. And siguro nga ni nga ya, ongoing na ang press conference. So, beforehand, bago pa nga ni kita nag-live tatanems, iyon na ito. Naisihan ta na maatras kan sa iyang kandidatura si Gobernador Grex Lagman a favor ipinalis niya so sa iyang kumbaga kandidatura kay dating gobernador Noel Rosal. Bago di pagkatapos kan huron mi kay itong ayudante kan gobernador, nagkuha na makita ng ibang mga sources, duman ko na araman na yaon man mananggad si dating Governor dating Governor Noel and si Mayor G. Rosal, pati naman sa iyang mga suportadores. Udi sabi ko talagang kunyan, iyo ang mangyayari. So that was siguro mga 20 minutes before pa magpo ng press con, naisiyan ta itong maatras na mananggad si Gobernador Grex Lagman. For reasons, well, ansaro sa mga pinagbuhian kan gobernador, taday man itong susakuyang secondary source, dahi man nagtaram ko, tadangugun muna sa nangayapiyo kung anong itataram ni Gob. Ang sulaminting binuhi ni Governor Grex in public is, nagtutubod siya na iyan tabi, nagtutubod siya na it is for the best of Albay ang sayang pag-atras, asin ang pagsuporta niya man, pagpaliskan sa iyang kandidatura kay dating Gobernador Noel Rosal. Now, nag-spark ito tabi nin gulping reaksyones politikal dyan sa palibot. Iyo masana ito supig kuhan ni Gobernador Grex. Pero nagtaram si kunyan, si Alcalde Crisel, kan tabako, tayaon mo duman si Alcalde Crisel, na if we will read between the lines, igwanin mga talagang nagbo-broker, disdi pa kan mga panahon, na daig ko man itataram ang ngaran, mga politiko man di sa Albay, because
I was not given the express authority na itaram o i-confirm an sa ng pangaran, nagbo-broker mananggad na magkabiyo na ining kampo ni Grex na Lagman, buda ni Noel na Rosal. Because, igo ba ganing kasabihan tatanems na the enemy of my enemy is my friend. Sa politika baga, igo ni nagkukuruntrahan. Kung sisay sukalaban kan kalaban mo, amiguhon mo. Applying the principle of politics of addition. Ta sa politika baga tatanems, dapat addition. Kung sa boto, perming baldis dapat. Buda krosada. 1, 2, 3, 4, krosada. Baldis, addition. Kaya iyon, in simple mathematics kumbaga, politics of addition, nagkasaro sinda. Now, balikan ta supigya sabi ni Alcalde Crisel, if you will read between the lines, igwaning mga nagbo-broker mananggad. And several months ago, nakahuron ko iyan si Gobernador Grex Lagman. Sabi ko, Gob Grex, what is the possibility comes 2025? It is very vivid in my memory na sabi ni Gobernador Grex, Pio, I am considering ngaya, ngapit na panahon, I am considering ngaya, na tibaad ngaya, magkahururon kami, magkaigo kami ning alyansa mananggad, kan grupo kan mga Lagman. Dinadiskutir ko ang kaito sa programa, naaro ka na posibilidad. And at the very first instance, kan madiskutir ko ito, duman sa Tingog kan Banwaan, tayo makita ng programang Tingog kan Banwaan pag-aga 9 to 10:30. The very first reaction kan grupo kan mga Rosal, particular dyan sa 3rd District, medyo kunyan, resistant sinda. Medyo antagonistic ning diit. Dahil ngaya, dahil mapupwede. Tayo man ngaya kami ning sa diring political machinery na iguning strong mass base. O di sige niya ko. Pigklarar ko pagkaaga sa programa, a day after na matukar ko ito, never niya ako nagtaram na, naghuhururo na, day po, there is just a possibility niya ako na magkakaiguanin paghururon ini, asin magkaigoning alensya, which after several months, uni na bagaan nangyari tatanems. Kan sabi kan Gobernador, dahil man ngayon kasalan sa kuan mga Lagman. Sabi ni Gobernador Grex, kan maghurong kami. Di, sige, sabi ko. Twice ko yan na ipinag-raise kan Gobernador, kan twice kaming magkahampangan. Saro dyan sa may aeropuerto, saro digdi sa may Tahaw o sa may alternate road. Consistent siya kaan. Now, iyon na po yan, may mga nagbo-broker na mga politiko man, di ulo da ko na ida-divulge, sagkod na iyon na nga niyan. So, what will be the effect? Tabi. Primero, kan magtaraman si dating Gobernador Noel, nahapot duman sa press conference. Ano nga yung mga linyada mo? Na-emphasize man duman ni Gobernador Noel na so sa iyang grupo, lalo na sa 3rd District, sa inda dyan na nakakakubaga makakalinyada, although da ipamanin mga konfirmasyones baga kung ano. But the way it seems, sa pahayag man ni Governor Noel, and this comes from Governor Noel mismo, ang tropa ninda dyan, so tropa ni Congressman Didi Nacabredo. So mga alkaldes man duman, buda sa mga kinatawan na daran, iyo man ngayaan sa muya dyan. Sa Premier Distrito, igwa nin medyo problema sa tabako nata. Igwa nin kapartidaryos si Governor Noel na nagkandidatong mayor, si Benji Narosal. Igwa man nin kandidato ang mga Lagman, si dating mayor Alex Burse. What will happen? So hiligon tayan sa the 1st District an. Now, digdi man sa 2nd Distrito, igwa man nin dapat na plansahon nito. Taigwa nin alkalde man duman, ang mga Lagman, igwa man ning alkalde, su mga Rosal. O, mga paplansahon patabi iyan. So, iyan ang mga iisipon. Now,
Ang sabi kan nagkakaurunta, with this tactical political maneuver na kumbaga tatanems, umatras ka, tanganing makaabante kita. Anon mangyari? Ang sabi ka ba, this political move, primarily nga siguro, ang katuyuhan is to fortify yung political stronghold sa first district kan mga lagman. Tatanim sa ako? Yan. Nata ngaya. Because napapalaban duman si Alcalde Crisel Lagman. Alcalde Crisel Lagman. Napapalaban baga sa pagkakongresista. Ang kalaban si Congressman Jill Bungalon kan ako Bicol. Nagtataas ang kunyan. Nagtataas ang kumbaga pick up. Baka nga iyan nga nahiling kan grupo kan mga lagman. Sarong tactical move na umatras, tanganing ubabante ang kadaklan, which is the first district of Albay. Yan. Pwede ba tatanim sa no? Question is arog ka ini. Maski pinali sa limbawa kay Governor Noel, nag-endorso niya na si kay Governor Noel, ni Governor Dex. Kung magpitsi-pitsi ang laban sa Premier Distrito kan Albay between Congressman Jill Bungalon and Mayor Crisel sa kargong pagka-congressman, and nagpipitsi-pitsi man ang laban halimbawa sa pagka-gobernador, sain matudong buhos ang mga lagman? Will it be for Governor Noel sa pagka-gobernador or duman sa saindang sa diring tawo sa Premier Distrito kan Albay? Tatanim. So ako, yan. Remember, daing mga lagman na malalaban sa Kapitolyo ngunyan. If there comes a time na matindi ng bakbakan, between Congressman Jill Bungalon and Mayor Crisel sa pagka-kongresista kang First District, will you apply the principle that blood is thicker than politics? Yeah. Baka masustiniran daw ang suportakan mga lagman kay Governor Noel Rosal. Di ba? Yan. Taking in consideration na, siyempre, kung mag-aarog ka yan, sa grupo man ni Mayor Noel, igwa na siya nin kaapil man sa First District, which siyempre sumakinaryaman ka ng mga taga-Premier Distrito, kan mga lagman, daon maki-Governor Noel. Sa Third District man, duman sa, kumbaga, ining kay Congressman Didi na Cabredo. Now, iyan po tabi. Second District, o yan pagralabanan na. On the other hand, day sa nabagang kurukalo, ang grupo ni Congressman Joey. Ako tatanems. Yan. Ang mga nakakahuruntaman dyan ngaya. Pipabayaan sa na ngayon ni Congressman Joey. No statement at all baga tabi. Sabagay tama man tano man ang kuanindakaan. Ang political machinery man ngayakan mga Salceda. Kung baga ma-switch on na sana. Yan. Ma-switch on na sana man kung baga. Sa entire province of Albay, ang grupo man nara Congressman Joey Salceda. Napapalaban man baga si Congressman Joey sa pagka-gobernador. Yan. Di iyan tabi ha. Dakul pa kita. Gusto pa nindong sa Lunes. Tugudan ko pa. Haber daw tabi. Paano man sa mga taga-Kapitolyo na mamumugtak sa alanganin with the withdrawal ni Gobernador Grex Lagman. Na mga tao ni Gobernador Grex Lagman. Comes time. Siyempre makambiyada administrasyonan sigurado. Anong mangyayari kan mga ini? Yeah. Ano gusto nung idagos na sa Lunes? Dakul patabi. Uy maray na hapon palang tabi kay Congressman Didi Cabredo diyan sa Tercer Distrito kan Albay. Yaon diyan sindan kukunyan man ay mga amigo ta diyan. Sabi man ni
Frumencio, sino ba to? Bernal de Fort, nagdadangog manda sa inda dyan, sa Bakakay, Albay. Sige, sa pangaran kang bilog na persa, salamat ka sa idong pagantabay, mahal lamang Diyos ang magbantay. Viva Señor Santo Cristo. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programa